Adi ka man ngay-an. Kasipag, ah. Ako ngay-an hi Clarice. Isabel nim ngaran, di ba? Ah, oo. Nag-aayos la ako tak assignments. Kay ano, may karuyag ka ba igyakan ha akon? Waray gad la. Nakita ko kasi ikaw didi nag-uusaan. Kay baga, lately, mag-close na close man kamo ni Enzo. Waray la. Magsangkay la kami. Magsangkay? Amo gad ginyakan ak ni Aliana han una bago maging hira ni Enzo. Ha? Ano it im karuyag sidngon? Simple la, hi Enzo, di mo na kailangan pag-aksayahan hin oras. Maaram ka kon kay ano? Kay bisan ano it im himuon, may-ada na Aliana it iya kasingkasing. Waray ka karapatan yakan hiton. Diri ka maaram kon ano it may-ada ha amon. Ha? Ha iyo? So, kamo na. Grabe, kadagmit ah. Di pala madugay niyo pagkakakilala ni Enzo ah. Maaram ka ba kon pira ka beses nasaktan ni Aliana kan Enzo? Ano man it yana? Past na man adto, di ba? Kon talaga past na, kay ano pa man nimo babalikon? Diri kasi tanan na past, tapos na. Di ka it nakita. Pirmi hira nag-uupod utro, pirmi nagkakaintindihan. In ways na ikaw, di mo kaya sabayan. Diri mo na kailangan ipamukha ito ha akon. Maaram ako tak nararamdaman ha iya. Maaram ako kon hin-o hi Enzo. Tuod ba? O desperada ka la tuuron hiton? Kay amo na la it nasasalin ha im. Sugad ka na ba ka-delulu? Kay ano ko nagsusugad hini, Clarice? Gusto mo la ba ako pasakitan? O gusto mo la maruba kami ni Enzo? Waray ko karuyag rub-on. Reality check la. Diri tanan na kilig, happy ending. Maaram ka? Ikaw it tipo nga tawo nga malipayon kon may nasasaktan nga tawo. Diri mo kaya makit-an it iba nga tawo nga malipayon. Kay ikaw mismo, waray ka kalipayan. Diri ako waray kalipayan, Isabel. Realistic la ako. Diri kamo bagay ni Enzo. Hi Aliana ngan hi Enzo, madugay na it hira. Oo, bulag na hira. Pero kon makita ka kon paano kumita hi Enzo kan Aliana, bangin ikaw na mismo it umatras. Diri ako maatras kay may-ada nira past. Ngatanan nga tawo may-ada past, Clarice. Pero, diri ibig sabihin nga babalikon na it nira. Sure ka na hiton? Kay samtang ginkakaistorya mo ako dinhi, bangin niya past, ginkakaistorya na liwat yana. Tama na! Diri ko na ikaw kailangan pagpinamatian! Sige, pero unta, kon makita mo tuod, sana makaya nim. Let's see kung gaano ka katapang pagkatapos hini. Bakit ba kasi ngayon ka lang bigla na dumating? Paano maging tayo kung merong ibang tao? Alam kong mali at di madali. Ikaw lang ang nasa isip ko.